a glywch i'r gai. Mae'r llonger hwylio. Dyna ni'n rhan o brosiect recordio llwyth o ganeuon J.Glyn Davies, rei cerddi Porthi'n Llaen, a falle wedyn oedden ni yma yn canu can o'r enw Teg Edrych Teg Adra, sy'n ar don, sy'n am don. Mae yna dega ganeuon yma. Dyna ni'n disolwyd bod yna gweith gen gymaint o hynny nhw. A syniad pwy oedd hwnnw wreiddiol? Wel, mi un i'r gyfer frwrol nefyn oedd gysylltu gyntaf yn ôl i. Isio ni beth i ddathlu 60 mlynedd ers iddo fo farw. Ie. Yeah. Wedyn, hi gyda syniad. Dwi'n mynd nhw... Dwi'n mynd i gael y job. Ie, dwi'n mynd i gael y job rydw i gyd at ei gilydd. Dwi'n mynd i'n hun. Do, mae dim ond sport sydd wedi cael gwneud yn bach o bethau. Pobl sydd wedi'n cael chance i recordio fel arall, dwi'n fel. Dwi'n mynd mae lot o... Dwi'n meddwl o J.Glyn Davies yn byw yn Lerpwl, ond o'n creu lot o Lerpwl wedyn pen llun ac os ydi galon os o'n meddwl. Dwi'n dod ar ei wyli ar ei tamol, dwi'n meddwl, i Eden. O, ie fi. Yn ôl sôn. Os di gofyn i pob os dyn nhw'n bodlon gwneud, a diolch ddim, mae pob di medru, a dwi'n bron o gorffen o'n gyda ni. Dwi'n ddau artist rol i wneud, dwi'n meddwl. Beth sy'n ti rol i wneud? Nishen a Nar. Reit. Harry Richards Broma. Harry Richards. Pwy arall sydd wedi cyrannu ta? Sydd wedi gwneud, mae... O'n holdo, gyda John O'Golyn ar ôl hefyd. Ond da ni wrth i wneud y tracks iddyn nhw. Mae Alaw Tecwyn yr Hiw wedi gwneud dwy. Da ni wedi gwneud dwy. Mae Gwynan Gibber wedi gwneud un. Gwyneth Glyn wedi gwneud un. A Lewis wedi gwneud... Ie, dyna fod yn ôl, mae pob yn gwneud dwy. Dwi'n dwi'n mynd at 12 neu 40 trac. Di bynnag mae pethau'n mynd ar y diwedd. Mae'n nabod y don cynt, oedd rhywun gwybod yna eiriau Cymraeg. Mae'n eitha ffyddlon i'r wreiddiol, dwi'n meddwl. Reit. Ond allai'n bod yn hollol siŵr o hynny. Bach. Oes. Mae angen hynny, dweud. Oes, stamp yn hynny. Ie. Pam eisiau drwyddyn nhw'n sbio nhw, o'n i'n callach na fod i sgwynnu'r geiriau. A reit. Tan i fi sbio, dwi'n gynnt lot o'r eitha llong y Canarfon a harbwr corc a felly. Dyn ni wedi bod yn gynnes pan ni fach, wedyn dipyn o'n i'n abod, ond dipyn o'r i diaeth hefyd. A be wnes ti ffeindio rhyw hen recordings o'n nhw ta mynd trwy'r llyfrau? Rei recordings, ond Dafydd Iwan wedi gwneud lot o'n nhw. O, do. Ac yr eraill, o'n i'n stryglo i ffeindio dim, wedyn eisiau ffeindio be oedd y diwn. Ie. Yeah. Efo geiriau Saesneg, wedyn ffeindio'r diwn yna, os oedd y geiriau Cymraeg gan nhw wedyn. Ys ti wynhau i wneud y fideo? O, sied. Lle braf i wneud o. Mae'n rhaid set stwledu, bron dyn ni mewn bron. Yndi, yndi mae'n perffaith di. Le, ideal i wneud beth yma. Bach yn oer di, ond yn slif ar o le. Cofn ni mewn i argychod, eisiau wisgo'n jumper llongwr gorau. Adas iawn. Ie. Dwi'n teimlo just y part, a gynnu stil talk-up sydd. Dwi'n gallu cael mewn i weithio yma, swn eisiau bod yma. Ys fe'n ti chora gitar? Dwi'n chora gitar. Na, just potcha nes. Dwi'n person mwy accomplished ar gitar. Da hynna, chdi. Ti wedi trio ddechrau canu harmoni sefyd? Na. Mae'n eich di neud? Gadol i neud, mae'r chai yn y band. Oho, gybach mor deg, edrych ti a gadra. O wlad yr ail, mae'n dirion yma, a ni'n mynd adra, ond gwell fy nghartra dan yr eira. Oho, gybach mor deg, edrych ti a gadra. Edrych ti ag edrych.